Diyan ka na yung mga nato. Mamaya, balik ka na lang. Sir? Hi, guys. Ano? Ang 120. Bango sado. Thank you, salmon. Sir, ano yun? Ano man? Tuwan ka naman nun. Wala, wala, wala. Di ba nagbayad yun kaya? Idiwaw. Pasok na aso. Ayos ka pala, pag-upit eh. Lagi diya dyan may pusata na. go. We're gonna open it up. 150 lang G-Shock. Hindi bakunado din. Ang kinita nila, yung hindi bakunado, hindi driving. Ang hirap ng biyahe ngayon, kailangan natin. Ate, huwag ako, di ba? Madam. Yung mga gusto ko magmukbang. Wala kasi Ramos. Hey, kailangan pagkiran, sige.